Jumpa kasihku hadiah pada Tuhan Sang Maha nan suci, menanti Dia kekasih, oh cinta sejati, ujian berganti. Kekasih jauh di mata, namun di hati tetap bertata. Dipisah adat dan kasta, dengan hati duka ku bawa bunga, emas, permata dari warna yang belum pernah zahir di mata, kain sutra yang tak terasa, barang semuanya satu dalam sejuta. Aku sarungkan ke tubuhku agar tiada yang berkecil hati, sedangkan semuanya bagiku tak berarti. Kalau saja semua itu diberikan kepada sang istri-istri.
kecuali satu, yang aku rindu. Ada yang menyanjung, ada yang menghina. Sudah biasa. Insan seni, orang yang tak jelas asal usul mereka panggil budak jungkir. Dia anak kecil yang tak berkeluarga dibawa ke istana. Aku tidak pernah menyesal menjadi seorang penari, kerana aku punya sahabat dan tempat berdiri. Itu sudah cukup bagiku. Dan di istana juga, aku bertemu dengan yang aku cinta. Teman setia yang jiwanya dan jiwaku bercampur menjadi satu. Rahman, Tengku Rahman. Sejak kecil bersahabat sehingga dewasa, hinggalah malam sedang aku menari. Kanda pula sedang berjalan. Lalu menafaskan, Zaliha, bolehkah kembang mengawarku sendiri? Kemudian aku membalas pula, takkanlah kembang mawar layak dipegang. Menunjang tajam. Lalu dia membalas, sedangkan dirinya juga aku simpan. Ini kan pula dirinya, pastilah ku genggam, wahai bulan. Malam itu, setelah aku pulang ke kamar, jantungku tak berhenti menari. Benarkah Tengku Rahman menyunting aku sebagai istri? Tapi setelah sepurnama, Tengku Permaisuri dan baginda tuanku mendapat kabar tentang hasrat Kanda. Lalu aku dititah untuk menghadap baginda tuanku. Kata baginda, Tengku Rahman akan dinikahkan dengan putri dari negeri lain. Sementara aku harus mempersembah tari di hadapan mereka. Sejurus itu, aku menanti di tempat biasa. Lalu Kanda muncul. Dia mendengar kisah. Dia sudah pun maklum tentang hasrat bunda dan ayahanda. Tapi, mengapa dia membisu? Mari Kanda, mari kita tinggalkan dia bersama. Masih terngiang-ngiang di dalam. dalam benakku.
semua ayahanda dan bunda terikat dalam percaturan ini. Apa yang kanda katakan itu kejam. Kepada seisi jagat raya, aku bersumpah aku tidak akan izinkan tubuh untuk menari di hadapan kekasih sementara dia disatukan dengan jiwa lain. Tidak akan. Lalu aku bergegas ke teratap. Usau segala kain baju, makanan dan bekalan. Malam itu juga, ku bawa kakiku melangkah ke tanah orang. Akhirnya bahtera itu berlabuh di satu tempat yang dipanggil Pekan. Setelah hampir seminggu, aku mengajarkan seni tarian gamelan kepada orang-orang di sini. Aku dijemput untuk menari di hari pernikahannya Tengku Husin dan Wan Isah. Buat sekian kalinya, mataku tertancap pada satu tubuh yang aku kenal. Aku cemas. Aku bersembunyi di balik pintu. Satu suara menyapa. Aku menoleh ke belakang. Kanda Rahman. Dengan hilangan air mata, dia menyebut namaku berkali-kali. Zaliha. Zaliha. Ini Zaliha, guys. Kekasihku. Awan yang kukandung dalam kalbu merintik lebat membasahi hati. Segera tangan kanan memeluk tubuh. Aku biarkan saja dia melepas rindu. Dan dalam hangat rangkulan kanda, aku merasa tenang, walau untuk seketika. Kemudian kekecewaan lalu merasuk jiwaku. Aku menolak kanda. Lepas peluknya. Jangan! Jangan sentuh orang yang tak jelas asal usul. Jangan engkau kotorkan tanganku. Engkau anak raja. Segera tangan kanda ingin meraihku semula. Aku tepis. Engkau tahu rasanya seperti apa saat itu. Adakah engkau menyangka saya ini patuh? Miskin, hina, kerdil. Maka engkau menyangka saya ini tidak punya perasaan. Saya punya perasaan sama seperti engkau dengan keluarga engkau. Jika Tuhan mengizinkan saya dan memuliakan saya dengan kebaikan darjat dan kekayaan, saya boleh menjadi
menjadikan sulit bagi untuk meninggalkan saya, seperti yang saya rasakan kepadamu. Saya bukan jasad, tetapi jiwa saya menyapa jiwamu, seperti kita berada dalam pandangan Tuhan sebagai dua orang insan yang sama. Kemudian dia kandas semua. Dia berlalu dengan senyap. Pastilah dia pulang ke pangkuan istrinya. Setelah beberapa tahun, aku mendapat sepucuk surat dari dia. Ternyata satu-satunya lelaki yang jujur mencintai aku telah kembali ke alam nyata. Bagaimana ingin aku meredakan kerinduan ini? Benih yang masih bercambah, walau tidak disiram, masih membunga walau sudah dicantas. Ternyata Kanda tidak pernah menikah selepas pemergian. Ia kekal dalam janjinya kepada sementara di dunia ini. Aku masih dikelilingi oleh manusia-manusia yang bertopeng. Saat ini, kalian semua masih menyatakan orang seni itu pendosa. Kami ini hina. Jika wujudku kau panggil budak joget, mengapa mata hisipmu masih mencariku? Dan kini yang tinggal adalah tarian kenangan kami. Tubuhku menari, tetapi tidak jiwa. Ingin menghibur orang, tetapi hati tidak lagi ramah.
Boleh mencobakan gemuruh di atas pementasan naskah bersama, yaitu naskah Bukan Joget Semeru. Hadirin sekalian, begitulah kadang-kadang kita terlalu cepat menghukum manusia yang kita sendiri gelar sebagai pendosa. Hei, lihat tangan kita, lihat kaki kita, lihat mata kita, lihat hati kita. Yang mana terkadang kita terlupa setiap anggota di tubuh badan kita ini melakukan khilaf. Terkadang ada kisah di sebalik apa yang tampak nyata. Baiklah hadirin sekalian, kita dah dengar naskah pertama. Kita dah dipertontonkan dengan naskah pertama tadi di tahun 1805. Jadi sebelum kita terbang ke dunia ataupun zaman yang lebih moden, zaman yang lebih klasik, jadi kami akan sediakan anda semua dengan persembahan sedikit. Jadi saya minta kalau semua boleh pusing ke arah saya, sebab saya yang akan persembahan ni. Jadi nak kata kelebihan ada tu tak ada. Jadi saya pun mana persembahan tu kan. Dengan ini saya mempersilakan Abang Al-Rashid dengan lagunya Putri Remaja. Dipersilakan. Terima kasih. Mereka turun sekali lagi kepada Abang Al-Rashid kita. Lagi sekali kau buat boleh? Okey. Berikan tepuk tangan kepada Abang Al-Rashid kita. Saya tak pernah ada yang saya tadi. Dia cakap apa tadi? Dia tengok saya. Dia tengok ada ke? Kenapa isi tak boleh? Saya tak mahu
nampak ya wanita-wanita ni. Mana tahu ada yang tertarik hatinya Abang Rashid. Abang Rashid single lagi ke? Single? Nampak tu? Ada peluang tu. Jadi bila dengar nyanyian dia tadi, saya tergimbau zaman saya muda-muda dulu, waktu zaman 90, 40-an, 50-an tu kan. Waktu tu memang zaman indah lah. Okay. Jadi saya nak kongsikan juga pengalaman ni. Oleh itu saya minta anda semua pusing, pandang ke pentas kembali, kerana kami akan bawakan anda dalam naskah seterusnya, Aisyah dan Syamsiah. Berjuang sama seperti saya. Telah lama saya berambil kisah silam bersama seorang sahabat, seperti anak gadis yang kerap menjejak buku kegemaran di telapak tangannya, yang dulunya pula telapakku penuh dengan jari jemari Syamsiah. Ya, begitulah kami. Irit, bapa demi bapa, saya dan Syamsiah muncul. Namun pada suatu adegan, saya telah terpaksa membayar layar supaya tidak lanjut. Dan buku yang kami karang, buku yang selama ini kami rancang, di masa depan susah demi negara. Setiap kita gambaran wajah Syamsiah, maka saya sentiasa memperkatakan pada diri hingga hari ini, yang aku lakukan ini sudah betul. Yang aku lakukan ini untuk semua. Namun terdetik bicara, mungkin
Sedap ya? Pakai lagi. Ada? Apa yang kamu makan itu? Siapa lagi yang kita kenal masih ada dalam persatuan? Misalnya Abdul Hamid, Dr. Burhanuddin, Aziz, ya, Ishak Abdul Muhammad. Sebilangannya masih bukan jabatan tertinggi. Siapa ketua pemuda sekarang? Kamangudin Muhammad. Oh, jadi Christmas ketuanya kau bergabung dengan dia lalu jadi wanita pula. Pemuda-pemuda semua emang suka dari Christmas. Jadi kilangan ahli pun semakin ramai. Berapa jumlah ahli sekarang? Kalau tak salah, selepas kongres tempoh hari di Melaka, kurang lebih 70.000 orang ada yang cerai. 70, ramai ya? Aisyah, sekarang kau buat apa? Peserta mana yang telah menyebut kau? Aku tidak menyertai mana-mana persatuan buat masa ini. Mengapa? Aku mau berpikir dan kau sudah putus asa dengan perjuangan kita? Still, tidak salah. Jadi mengapa? Aku perlu menilai yang mana lebih baik dan selamat untuk semua orang. Awal tahun ini ada perhimpunan di kelas Sultan Sulaiman. Kau pergi di sana? Oh ya, apa ada di sana? Jadi betul lah aktivitas kau. Unsur lagi. Ya, tapi aku terfikir. Fikir apa? Kenapa kau letak jawab masalah yang aku pegang ini? Sedangkan kau berbuat banyak perubahan di Malaysia. Kalau nak dibandingkan dengan aku, kerana kita cukup faham, aku tak habis belajar seperti kau. Kau sempat menambah kemajuan kau saja. Dari segi kelayakan dan kepandaian, kau lebih layaklah mengantar apa kau minggu. Aku jadi bimbang macam. Bimbang? Bimbang kenapa? Kalau mengikut firasat aku, persatuan ini nanti akan jadi kacau bilau dalam beberapa tahun. Karena British tidak sukakan kekerasan. Mereka lebih sukakan perbincangan. Sudah lama aku ingin dibuat, tapi masih juga kita tidak mencapai kemerdekaan. Aku takut kalau kita terlalu memaksa, mereka akan berkeras dengan orang kita. Tapi kalau kita terus berikan mereka jawab tertinggi, maka mati kehidupan masyarakat kita terpaksa menolak perubahan Indonesia. Kau mahukah kita jadi seperti budaya dan kehidupan mereka? Kita diperkulikan dalam negara kita sendiri. Pastilah aku tidak mampu. Jadi cuma cara orang persatuan yang menekan. Aku khawatir kalau persatuan dibubarkan atau lagi malah dihantar. Susah kita semua nanti. Aisyah, kenapa kita mesti ikut penunjuk mereka? Kita harus teguh dengan perjuangan kita. Kita harus tunjukkan kita ada kuasa. Suara rakyat yang ramai. Barulah mereka akan merasa tertekan dan tunduk pada kemauan kita. Secara akhirnya nampak begitulah.
menepikan hak raja-raja. Akan ada kuasa lain. Atau orang lain pula yang akan cuba naik tahta. Dengan tangan rakyat sendiri, lebih senang mengguncang sebuah negara. Bukankah itu apa yang bangsa lain dan negara lain lakukan? Pecah belah dan penaklukan. Itulah namanya. Tapi hanya tak akan peduli hal yang sebetulnya. Raja-raja lain kita banyak berdiam diri dan menjaga kepentingan masing-masing sepanjang di sini. Siapa lagi yang nak berikan hak kesamaan untuk rakyat kalau kita tak menunggu raja-raja kita? Kalau mereka terus membungkam, pastilah kita akan terus bersuara. Ada cara yang lebih tenang, Syah. Kalau kau terus lantang begini, susah juga kalau langkah kita dibatasi. Aku lebih percaya dengan Rudina. Paling tidak, 70% rancangan awal kita akan terlaksana. Selebihnya, kita perlu bersabar sedikit. Tariklah benang dengan cermat, supaya tentunya tak berserakan. Baiklah nak dikemaskan sebulan nanti. Takut. Melayu kita ramai. Kalau kita ramai, pasti kita dapat berikan tekanan pada mereka. Sekiranya kita merusuh atau berharkat, pasti mereka akan cemas. Ketika itu, kita berikan pilihan tamat pada mereka. Ayatnya ada peluang lagi untuk mereka kuasai kita. Kuasa mereka itu bergantung pada kita. Kita yang memberikan mereka kuasa. Cak! Kau mahukah mereka menghapuskan raja-raja, adat dan agama kita? Seperti di Indonesia sana. Hampir Belanda gugurkan semua sultan-sultan mereka. Lebih banyak kebanyakan berlaku untuk kebebasan. Bukankah seorang pemimpin yang waras dan wajar itu sentiasa mencari penyelesaian sampai mengelakkan banyak pertumpahan darah? Kenapa? Kenapa kita masih takutkan kematian? Kematian itu memang lumrah untuk mencapai kemerdekaan. Sejak begitu tahun dahulu, asal namanya berjuang, pasti menempuh cabaran. Hilang nyawa sekalipun. Manisha, sama-sama kita belakang cerita dalam buku kemerdekaan kita. Walau dengan darah. Syam, kau sampai aku, Syam. Tapi mungkin kau dan aku sudah tidak memikirkan akhir akan sama. Tidak dapat lagi aku menyambutkan kau kecuali itu. Mungkin suatu hari nanti kau akan mengerti apa yang aku katakan. Ya, mungkin juga suatu hari nanti kau juga akan mengerti. Dan kita sebenarnya ada dalam naskah dan buku surat sama. Bila masa mendesak, kita mesti siap untuk berperang. Kalau suatu masa orang jujur seketika mendapatkan musuh, maka dia akan menjadi musuhku juga. Karena dengan ketakutan, kita beroleh kemenangan. Mungkin
bersumpah dan tenggelam sebahagian menyelamatkan yang lain. Berikan tepukan gemuruh kepada Supermaster Master Menteri Aisyah Bersaksi. Dan kita juga berkongsi ke arah saya semula. Kalau tadi saya tipu anda untuk buat persembahan, tapi kali ini saya akan buat persembahan yang sebenar. Jadi begitulah hadirin dan hadirat, wanita dan perjuangan sememangnya indah. Terkadang perjuangan mereka itu demi diri sendiri. Terkadang perjuangan mereka itu untuk bangsa. Dan terkadang perjuangan mereka itu untuk agama. Dan yang paling besar, perjuangan mereka itu untuk dunia. Jadi tanpa melengahkan masa, sebagaimana saya janjikan, saya akan teruskan dengan persembahan yang akan disembahkan oleh saya. Okey? Boleh bang? Kan abang tak apa? Boleh ya? Soalnya saya tak juga. Tak apa. Dengan ini saya mempersembahkan. Abang Rashid tadi seorang kan buat persembahan. Abang nak pasangkan tak? Daripada audiens ada tak yang sudi? Saya nampak yang tu biru tu. Nah, awak sih. Okey, kurang. Jadi dengan ini saya memberikan pentas ini kepada Abang Rashid dan juga Kak Wahidah aka Awan. Dipersilakan. Bertambahlah hari, bijak laksana, bijak bistari, akal sempurna, sifatnya lengkap, tujuh laksana, tiada berbanding, barang di mana Putri Zubaidah, konon namanya patutlah nama dengan rupanya di negeri Irak, sangat masyhurnya seorang pun tiada dulu bandingnya.
Saat ini kau masih mencintaiku. Menurutmu apa yang bisa terjadi dalam seminggu? Oh, kenapa hanya bersia, tak ada yang tahu. Aku takut tak pernah ada yang lama menungguku. Sejak dulu yang terjadi sebelumnya. Semua orang takut padaku. Memang tidak mudah. Kadang-kadang yang sama mencintai diri. Namun aku berjanji akan berjalan seperti semestinya. Menurutmu kau masih mencintai apa bisa dicintai darimu?